Calamasco 14, 14! Subway, saludable e fresco. Saporea un dushi soft, wrap, flatbread, ovo salata, un buon ingrediente non favorito. Pidi a ser un soppy, make it a combo con dos cookie of chips, refresco di 20 ons, agua of upgrade pa juice. E per una pupang e toque extra, pidi a topping di avocado. E topping di avocado ta hasi pupang of salada mas mio ainda. Passa a we miss, la buon localidad di Subway preferito. Subway, make it what you want. Subway, saludable. Bocarci sta acabando, bobester di mas data, recargabo cuenta den My Digicel app. E ta facil, recibi mas credito of mas data, pasuvi internet un toco botà den algún click. Escoge opción di top up for di menu principal di My Digicel app e paga mesora como credit card. E ta facil, simple y seguro. Download My Digicel app a work. Queda tranquil e top up un toco botà e chi ora cuta, ora cu abo chiar. Digicel junto más mijo. Un fest de coimanta back. Que viaje más con tools. Premio nan, como nan especial y descuento nan. Esa que tu experiencia como no que perde. Visitarnos Coiman Store 23, 24 y 25 de septiembre. Para más información, sube coimantoolfest.com. Coiman Tool Fest. Un proyecto nan completo. Lotería de Aruba introdució sale adicional de compra loto online por di celular, tablet of computer, un gabo egana favorito de loto online. Loto, en Lotería de Aruba, cambiando vida. Y mi misma experiencia como mamá de un muchacho de 4 años, de cual está un muchacho super hyper, está bringa para no dormir y literalmente me busca una manera de solución y me abija ya me la tengo de gomis, de cual resulta mi hobby bon. Me tengo una historia anoche, ya para historia me está dormir. Siguiente día está lenta, con un full relax. Y nos ha dado una reacción, un resultado guapo y positivo con él hasta la escuela. Esta carta guapo en la escuela, entonces está un resultado súper, súper bueno. Me te recomiendo a cualquier mamá, tu mele, mi mesa tu mande, tiene adulto y mi mesa tu mande está tremendo. ¿Qué va a vacanza aquí? ¿Qué te va a hacer por mí? Ah, ya me sa. Por me costa passa busca um bater de gás na EcoGas Express para sinos DCD de Baicampa ou DCD de Disgrill Banipul. Bo, e aí que sim, também está Ultimate Summer. Pero por me, legal em passa visita EcoGas o drive-thru service situado na tanque Philip Chang 9, busca mi tanque e busca pouco carne para mi grill mais lat. Ai, duxam! Assim é fácil, costa bai com EcoGas. Calling all Autobots! Autobots, we are heading to Aruba for the comeback of the Caribbean Monster Truck Shootout. Después de un década, preparamos el Caribbean Monster Truck Shootout. Día 30 de septiembre, promé y 2 de octubre 2022, Ribe Facilidad y Palomarca. Exacto lo que grande y chiquito estaba de espera. Vin presencia para promé viaja con un Monster Truck. The backflip del pleno show con delante. Autobots, roll on. Cheio de boca, então estava um pouco difícil, então não liga para pegar. E vários cenários na rua tinham problema ali. E meu pai é um doctor, e ele convenceu-me para não assim. Se me quer assim, convenceu-me a ir ao menor.
E se pare basta aria, meu irmão recomendava para vir para o Bermudas. E me decidi de vir, né? E o Dr. Bermudas recomendava para si, maneira de laser, foi na tominha aí. Ele me disse sim, Dr. Great. Antobra. Ayer la llamaba empezando con mi papá grave y no pasa. Y no sabe así de manera de líder, sin angustia, sin anestesia, sin dolor. Y la voz que me está. O mi bomba sobre mi posada, Camelín. Mañana boa. Y a mí lo recomendaba a cualquiera discutir. Me hace un problema con mi. Con una bobitina y papi con Dr. Bermúdez, con lo que hacía para abajo. El otro hobby great, no se preocupe, está la bolinga bien. El otro hobby, po. Ecotecting es un día más. Pagi completamente gratis. Si, pabo. Pabo y nang. Pabo que te cobra público para pos. Pabo su tour. Ecotec te pagi completamente gratis. Xonang, si, bote bai renova. Construí. Of cobra pos. Of cobra un pool. Tu lo que cuta. Resto de bloque. Resto de concrete. Resto de santo. Calici. Favors. Cuba po llena un 5 yara. Fue 20 yara completo. E pagi te completamente gratis. Disse a Mr. Bucket na 594-3757, Mr. Bucket passa a controlar se tu custa ok e nos delivery back para a boa. Llama nos a 594-3757 e Mr. Bucket tem mais cerca de boa. Di con cambia panagico? Ora ti cambia con lo Spar automaticamente e ricevi servizio di Road Service 24/7. E se un dia poi involvi di un accident, hasta si ti può falta, non ti paga il rischio di avere a claim e con no claim discount che è uguale. Cambiando panagico, ti dà una gana di gozar más. Comunica con noi via WhatsApp na 592-3378 o chiama nostra 588-7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Di con cambia panagico? Tanto dia promedio ottobre non sturta vai cantare ranchera allo mero mero mexicano festival ranchera sabor mexicano del dia promedio ottobre in centro di Barrio Brasil con 26 partecipantes solitaria cammina la urchina. Cada partecipante lo queda accompagnato pa mariachi sol de mi tierra. Entrada da unicamente 25 florin per persona, cominciando pa 8 ore di noci. Orale mexicano, banca d'aranciera, via promedio ottobre in centro di Barrio Brasil. Te quiero mucho. The Florin Card Cashback di CMB. Más con tarjeta de pago, The Florin Card Cashback di CMB te da un extra espacio financiero y te recompensado para buen estilo de vida local. Disfruta de más espacio financiero en la buena moneda local con The Florin Card Cashback di CMB. Roof and Home Restoration sta clap aiutavo con dreggiamento di DAC. Nos compagnia ta esperto d'entraha DAC, dreggia DAC, chita DAC e pone DAC. Nos ta traha cu tour tipo di DAC. DAC di cas of negotiate in problema? Llamanos a VMS 741-4810. In mesora, esperto nandi A to Z. Roof and Home Restoration sta llega. Non laga l'equipamento di aguacero via DAC causa daño de bo propiedad. Nos ting tambe seals special para alargar la vida de Bodak de Cast of Negoci. Llámanos a Huawei na A to Z Roof and Home Restorations 741-4810. Doritos con taco de latín, oh, hola, ya, unión de asinos grande, y el satisfacer los taste buds y más, experiencia de dimensión nuevo de sabor. Doritos junto con taco de latín. Un tortilla llena con shredded chicken off beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay, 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 check my combo off my box, I will miss. Y experiencia en unión perfecto, obtenible para tiempo limitado. Taco Bell se saque, Santa Cruz y Rosa. Taco Bell, live más. Fiat la capa.
vos a bandale pa' lunch. Loro vendis, dale un taquis, fuego crunch. Taqui, taquis, popi crunch, buon fuego. Dale con su crimi, avocado, con su chili mais. Taquis, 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 taquis. Vendis a durabo, novo, novo. Taquis, taquis, fuego crunch. Tempo limitado, busca tipo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tu noticia de mo plan timan. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corran digital más grande y diar. Rupa por lo currículo, noticia, más página local. Y deporte también internacional. Moderno de Dimas, pelector, la gota pide más, más. Pavo queda informar, ahí pavo queda educar. Tiene acu información, trempan, otra con tu vina, bo formación. Trempan, trempan. Notizia di Mo Planting Man. Registrare a trempan.com. Il CP è corrente via email. Viajero, mi por hayabo atención. Seita artin paquete nuovo di data roaming, cominciando na 39 florin. Questa aquí bo por email, WhatsApp o usa social media den exterior. Download the Seita app pa activa bo paquete di data roaming. Sigura bo seatbelt e disfruta di bo vacanzi sin stress. Con más data pa un bon price. Bontare Ruba, nostra Bibo arriva in fuoco e a me Marco Spinosa junto con Aishel Simon. Aishel, bontare. Bontare Marco, feliz già bierna e acaba, mi ti chiede Simon, vai sumamente lì. E un dia che comincia un poco differente, però mi ti chiede che non sturta sumamente contento di portare a chi non può por passare a Cubo durante due ore non a chi, riba e notizie nada más importante di a dia e lo qual che ti impa speranosa in den fin di Simon. Ahora, naturalmente, nos debemos estar feliz para Patrick Uspid, que está en exterior, también nuestro director, Mark Benson Dance, en exterior. Así que, ahora, nos va a acompañar las siguientes dos horas con diferentes informes, no solamente lo que estaba a tener la situación de tiempo, pero también diferentes otras noticias que va a destacar en el último hora. Así es. Para nos comenzar, Marco, en verdad, ahora, inta agua tiempo a abrir un tiki nubla, un tiki aguacero, pero nos porta contento con no a pasa para mayor. O sea, que aquí da basta modera, pues no sé si todo tiene algún aguacero aquí haya, pero es aquí no toata nada particular manera que nos mira el último viaje que todo tiene un mal tiempo que pasa cerca de Aruba, el día anterior también todo tiene un tiki más aguacero caba, pero justamente ayer como te quiere esperar más hopi aguacero, ha resultado que no todo tiene mucho cosa. Y ese estaba algo que ha remarcado. Me ha sentido que la gente era noche, sí, por tanto, escucha aquí hay agua, que hay intensidad no mucho fuerte, aquí hay un tiki viento, aquí hay después aguacero tuviera más fuerte. Y yo vi gente, me ha ido trempando, me ha comenzado a message, comenzado a punta arriba en los Facebook page, si agua lo por a causa que quizás algún school lo no abre agua. Pero sin embargo, ese no estaba de caso. Pero ya pasa, te acuerdo que preventivamente el gobierno opta para introducir diferentes medidas, opta para hacer la escuela prácticamente dos días. Manda sector público cas y ese notaba de caso y viaja aquí aunque depresión de tropical ha en su categorización como uno de ornan de madrugada ayer anoche ese pone ahora que no ha optado para aumentar y danke Dios menor pues afortunadamente no estaba de tin daño de lamentar si nos me se remarca que un mata acá en Santa Cruz para atrás de Taco Bell y acá en un área ella queda afectada para el host Jaranzón y también lo cual puedo ver la imagen de 24 horas. Com nos colegas nan a pasar diferente caen para ilustrar esa situación de lo cual está tormenta que pasa de hora de madrugada para mainta la mata a menos por mira que está estaba tanto un poco bruto para sair sabe naturalmente lo cual ya acaba el servicio meteorológico a informar y para un website ya acaba por el transcurso de la tarde a pronosticar que los meses tiene cautela para esa que está uso de la mata y esa que hasta queda en vigor para un rato mirando que tormenta poco a poco está jalando más leu por Dinos Isla. Nos me se remarca que Teco Chesosori Merdía, desde el último Oranan, ha registrado total de 32.2 milímetros de agua en el Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. E nota algo che mostra hopi alert ha l'attenzione, se nota algo come ne ho visto, oh, e notava algo straordinario, eta algo, però sin embargo, se eta pone tambe cu nos infrastruttura di una maniera o altro a to aguanta e agua, e se eta algo hopi di remarca, aquí hay botata di maniera un rato passanos per mi immagine what if possible para pega aquí hay posata di algún acumulación de audio camina, però tambe demasiado traffico. Sa che tambe más tanto e traffico, tu gente sale nel mio orario, sale un tiki más trempan, ofia, tu gente
ore un tiki mas poco sì, poco sì, ora qua avata yobe po slip anto ah, è sì, peligroso patrasi mm-hmm. per lasting din sambe una cupotin kaya ritmo Royal Plaza tambe dinanti Royal Plaza tambe toda ting un congestion basta grande toti un plus grande di awa però vordere aso sporbisa cu un via mas arubata bendiciona nos no passa dor di ma, den un mal tempo grande maniera cu sino sermana isla nan Bonaire e Corsova passa den sono spora wak aiera durante enfoque y acaba nos a mostrabo imaginan con nos hermana isla Corsau si a sufre basta daño de bine agua cero toata ting luganan inunda auto nanco a caiden roi cu a bai completamente bau agua pues nos danki Dios nos forbisa cu nos a pasa te ai ne momento na aki bon for di tormenta aki tambe riba e pagina social riba Facebook page di Aruba Weather Watch por bisa ku taskibi ku por bisa ku ola tropical ku den marduga crece ia bira un depression tropical a pasa Aruba e condition atmosferico aki sita kieda fobera favorable pa desarrollo di Nubia ku por trese awa zero pues nos por spera ku lotin awa zero aki aia ainda durante dia aunque ma prepara ma bisti jacket sweater manga largo prepara pa qualche co però e tempo e fobo por bisa ku ting basta solo e mi nota mira mucho Nubia na caminda no e praticamente il siguiente orna e dopo che da praticamente scelona despeja dos un sota primira mas nos bin comprende forse il meteorologico un otro primira mas attività necessito ho al monitorare di cerca o so hobby viaja ora e tormenta aquí pasa na ta hala humedad fuori continente sur ando se te pone ore ku eventualmente puta haya efecto nan secundario de tormenta ora kunando pajalando un poco mas leu pero probablemente nada mas di preocupada en ese día na palo cuarto vocero desmite que tu gente fora lesa en cuanto en car wash por hobby contento pues algo que poco corrijo para otro car wash y la así na mes me te quiere ku nos no tiene problema para la banda ey pero un camino ku sin tiene problema para nos continuar ku mas informe da na post cantor y acaba ayer nos sabinta informarnos oyente nan ku na post cantor ting un mal contento y na onda ku apone trabajo a bau y acaba pa 2 horas ayer pa cominsa un huelga y awe esa ki no todo no alanta diferente pues se agua no astroba post cantor pasó e problema ta queda e mal contento ta queda aba pasa visita aquí nan sí. Y contanos un tiki más sí pues ayer manera mencionar trató mi post a comisión action by the 8 hora y mainta y nada la ganosa también ya cocina no te haya en siguiente 2 horas ayer un oído de una gerencia nan lo intensificar en acción y dicho y hecho ave na vuelve huelga de 8 horas anto na lo a huelga para 4 horas ave si tal ting diferente trato para pafo como también pafo de Lisboa bar y punto que tu país queda mesum nan quer lo que está para de nacía o nan quer un aumento de 105 florín nan siente que último 3 años ainda no haya nadie aquí y nan nota mira motivo para que gerencia no te cumple con exigencia aquí entonces shop super sepa Hussan Coleman ayer a conversar con nos y ave a mencionar también a nos que esta espera que si ave en 4 horas con una huelga no hay un atención de la gerencia y ahora no lo opta para bay de acción gente día de luna entonces ahí ainda no se confirma y mira si mm-hmm. el decisión lo sigue en vigor y si es ese caso ahora ahí nos espera un otro acción de luna entrante con pos prácticamente los abre completamente plat no solamente en la playa pero también en la sucursal en San Nicolás y es que después se pone un fastidioso para eso en cuanto depende de la servicio de pos que mm-hmm. viaja aquí hay gente también criticar el servicio pero sin embargo también tiene tiene oído de lo cual he trabajado una mesa experiencia de condición de trabajo con esta gente, entonces ahora y nada exigí también guardar derecho guardo respetar y no está seguro para estar pendiente de luna para aquí que para este siguiente paso en el sindicato sepa junto con un shop steward lo informa más de luna y por lo cual te acción a post con un síndico o gerencia no todo un oído y también te siento que tiene falta de ministro encargado para decir aquí también dura una atención ahí siento que no a discutir algún tópico pero el tema aquí aparentemente uno que tú vas año de año fue 3 años prácticamente y ainda no hay una solución y pues tratando de posta parando firme o para decir aquí hay un aumento que tanto no está abogando para el último año. Mi dichiaro una vez que llega en parte di presupuesto y placa, siempre es aquí está un problema y es lo que abierta basta.
Assim mesmo. Uh-huh. E no, a situação aqui de pós, quizás botou aqui outro caminho também, não somente no setor público, mas também no setor privado. Tem certa companhia que está experienciando quizás algum mal momento, então já acaba tratando de bater nas portas e está exigindo de uma maneira ou outra para o ouvido também de no sindicato. Se enviar sindicato não está dando ouvido mais facilmente, né? tratando que está contribuindo no qual está esse sindicato mesmo, no sindicato orbo afiliado já não está por nada, mas tem que aportar algo mensualmente. E essa que eu orei tratando de sindicato que tem viaja na terra em um mês com a hora de lubidar, mas espero que o sindicato em questão pronto, não somente papiando o sindicato do setor público, mas também o sindicato que está representado tratando do setor privado, do ouvido necessário no membro que está preocupado, para o qual está punto na cutin de no solamente recorte, pues imaginaba que además ya tiene con ainda tin con ainda na cutin recorte salarial ta ahora aplica y hobby viaje trabajador tin miedo de represaria de la dona doy trabajo, sindicato nan también tin viaja ta puro maniobra entre el trabajador como también el dona doy trabajo, pero no tur hora ta logra salir a foco algo positivo. Entonces, vamos a esperar que el siguiente día nos por tiene más y paz laboral, y nos isla pues incertidumbre ahí seguro. Ningún gente que pasa tiene foral cuando está llegando poco a poco en la temporada de fin de año, con seguro que gente lo que está más tranquilo de este tema aquí. Así es mismo, Samira, y acaba durante semana varios caminos que está en huelga, varios acciones, pues van a contar de seguir. Así aquí. E também nota na pós-cantor só que está dentro do centro de cidade tem problema, não saco. No centro de cidade mesmo confrontar algum problema para bastante tempo largo e para nós específico, se trata aqui de fonteina do centro de cidade. Nós por isso que nós nota um segredo, nós tursa acaba com bastante tempo. Tem três fonteinas grandes do centro de cidade e nós estamos com constante problema, seja com a nota traja, seja com a sushi, seja com nós estamos adicto na ambulante, está se uso de essa aqui não. E deu way também está na altura de essa aqui, não tem atenção, pero cada fonteina tem problema de você mesmo. Seja com caixa corrente adanha, não tem luz, pieza. Seja que não tem peça na rua, banda de essa aí nós tínhamos um que está neto para a boa de La Moderna, que sempre está um problema, onde que hora que tem água, justamente hora que está traja. Botar aí gente banha de engenho. É adicto na ambulante. Primo, assim na mês. Não está banha, tem essa aqui, é um marros vista. Pero tudo isso aqui está bem com ele, de que ele passou, não tem tráfico de gente muito dentro centro de cidade. Banda de essa aqui não tem um security apropriado dentro do centro de cidade que está monitoreando a situação aqui. Mas a maneira que nós também comentamos aqui, deu também tem vista de budget. E não tem vista que pronto tem solução para cada de fonteina aqui. É um mais peculiar com minha raia, é um na Plaza Padu. Plaza Padu? Não, na Plaza Daniel Leo. Para Kiko, passou isso aqui dentro da fonteina. Então, tem dois matas plantadas. Mas é grande mesmo. E não é uma beira sumamente grande. Então, hora que a traja essa aqui, não a põe atenção, não a pensa que a mata aqui também cresce. Então, hora que a mata aqui cresce, a resulta que não a escura e fontein. Completo. Pois é, quando a mistura cera praticamente é parte de lá de Sara, que a serra não se trata, a mistura para assinar aqui com grua, na mistura saca e full e mata, né? Então, está uma operação de praticamente metade dia, com a dia e a mistura traga full e coque, pero ora boba é fontein, tem viajo turístico que está para, bandi, cabaina, então está assim peligroso, pues, lo cual el betón abre completo y esto es lo que supuse está dando una bonita imagen, ¿no? Y ese está siempre en meta, está ahora ingeniero Rafi Koch, ahí que muestra diferentes renderings y para mí hay una el va bien, pero mira siempre nos tiene un problema o una dificultad de nos isla para lo cual de mantención. Ya, correcto. Y ese está guaje constantemente no solamente en la plaza Neleo, en la fin de calle grande en la plaza comercio también, que está supuse tiene full un fontén con luz, pero se come la traga un par de años y después tu gente lo olvidar y pache. Así es, pues la idea no está sumamente buena, pero a trobe mantención y continuidad de proyecto no aquí está así falta, seguro. Pero vamos a escuchar un rato de Marlon de DOE, quien de que seguro lo elabora un poco más arriba. Kiko nos permite pronto para que la fontaina en el centro de ciudad. Elaborar arriba e mantenção de fonteina que nós temos de Oranjestad. Nós temos três fonteinas de Oranjestad, uma de Nanta e Plaza Padu, para trás de Jesus Cantor,
e dois nos tem Plaza de Anileio e três nos tem são entre Penha e La Moderna. Esse aí três cutini. La nossa começa com Promeco Plaza Padu. Plaza Padu é equipo de luz e nes que está a besturingskast de saque agora vandalizar e consequentemente e luz não está acende e agora que não está em um processo de fazer manutenção grande do gelo nos a bestel pedra na novo para teclado de fontaine aqui e trabalho na começar de remover e piedra na promego da tini é um danha pero lamentalmente o contratista a vira malo pero informação da segundo planning ele começa a reunião da trabalho ayer e nós está calcular para dentro de um semana meio para dois semanas max nós lo que da claro que saque e ora aí o seguinte contratista está ajudando com ajudando nós lo drenta para fazer trabalho de troubleshoot igual que misture os castes com os poderes dele para a luz por dentro da função back. Lo que trata Plaza Daniel Leo, se é que trata problema um tiki mais grande no sentido da si nossa corda, estava em duas palmas de baque de bala de fontaine e a palma que de último ano que cresce vira grande, consequentemente a cor e muralha de fontaine e para qual nos a transplantar e duas palmas aqui nos iba na Bushiri e mesmo agora que nos a transplantar isso aqui né? E com trabalho de manutenção a começar a riba e muralha de fontaine aqui uma que eu vou levantar agora a plaster capa e agora que nos a pôr e santo back de gelo e tel arte para plantar back e trabalho tenho sigi nos diferentes pedra e teclas com a danha também e nos aplaça um bestelling lamentavelmente a pedra com nos meste e teclas com nos meste para que fontaine aqui não está disponível diretamente a boca na ruba e supply e material aqui lo chega aqui 2-3 lunas e também me te quere mampone aqui 2 lunas e mesmo depois chega a ruba consequentemente agora é a nossa reunião de trabalho para nos finalizar isso aqui para o meio fim de ano aqui não tem que mencionar que a bestura está ok e a luz está ok que vem Bup! Já vou crupar com sua pinda vou colar um sup vou esticar a paria vou calcular a paria tudo a guardar vou na onda na colar um restaurante chamarão a vou assim vou pedido 582-4950 Eden Garden Coffee House tá abri for di trempanca a bacetto di mei pa sirve pueblo di Aruba e seita Aiden Garden Coffee House un coffee sabroso amor perfetto vi saboriamo coffee passa tambe saboriamo desayuno e merdia cominda caliente buon lunch to guardavo e durante dia buon mito ken kuta e inan vi urato un reunion bevo un coffee conversa come un pidabolo yavo sa completo teku 6 sol già tardi abri di cialuna Pacha Domingo, Pasirbe Pueblo di Aruba, Aiden Garden Coffee House, ta guarda arriba bo. Subway, come duci, come saludable, Subway tei pabo, Subway, tur cammin da rondinos isla, con su salada, su wrap e su sop. Pasurato visita Subway ora qui. Café Marieli, comida criollo, net pa nord direttore di Ponton, comida criollo boche, 583-1889. Marina Pirata, il ristorante di famiglia Dunker, ti guardavo, 585-7150. E sei tenuto il telefono, vi saboria, bo comida sabroso, vi dinner, 6 ore in adelante, riba pir, ahi una spansla. Corda, corda anche con la Marina Pirata, ora che voi llega, botaha, io non so amico di Dunker, mister, ricevivo. Arruba su lotteria, te che era parte placa del pueblo, arruba su lotteria, e numero nan di Catoci, e numero nan di Loto 5, e numero nan di Mini Mega, turtei, turtei, lotteria di Arruba, compriamo Catoci, compriamo Loto, con lotteria di Arruba, e gana hobby placa, mescosco, hobby ende, mira feliz na Arruba. Marici Prenten, perché prendo Sherdan, Marici Prenten da Prenten. Marici Prenten,
tur size tur color di shirt ta na marici printing botah yanan bin ku bravo shirt na no sta prendan pavolo sta borda i tambe di bapeci tambe no sta borda marici prende da abrite ku sincor 5868989 esercizio te importante hardcore fed the center ta cla pa yudavo hasi esercizio si pasa se canos vira miembro i tur machintei pa sino bo train i te curva in condition pa fin di anya i tambe pa temporada di carnaval. Cucina di tuco, ta che da nabubali, pariba di Chen, sì, pariba di Chen supermarket, bota haya, cucina di tuco, tur dia nan special, sabroso, comida nan sabroso, e si boca catering nan buio dabu, catering tambe, boca snacks, da preparavo snacks a pavo, 568-8566, 568-8566, ha si bo pedido, pa bo special ave, tambe, Shaw Wilson Moore, ta tende glass di auto preto preto e glass di officina non sta pone seat cover non sta pone wheel cover tu ne sei ta servizio con nostra duna na Shaw Wheels and More assina ta llamanos ave 737-3939 e nos grandi nan adulto ta haya extra descuento tambe haya na Shaw Wheels and More. Bingo Aruba e bingo kutat pone Aruba den su gara total e sei ta tour pero tour già domingo di 14 bingo Aruba con tariffa un auto tambe pa fin di anya wagbo cumbre botteca di bingo si interrosta 14 e runga bo bingo e gana placa riba 30.000 forin tur siman na premio e seita cu bingo Aruba bingo Aruba e casi mi cepa e casi nos grandi nan si cammina nos grandi nan merece di queda pa sobra einan ta gente nan prepara profesional nan diploma testan ku ta cuida nos grandi nan pe sei yamanan boqueta parte di casi mi cepa bo nata entretenemos gente dia botaya bon comida balanza actividad diario gimnastic físico y mental eseita casi mi cepa 586-2041-732-3366 y corra también riba balashi tapa corra no cerveza nacional sí e butter verde butter brine tapa corra ta conta y contenido también ta conta balashi tapa corra no cerveza nacional pringles e potato chips que tu gente te gusta snack perfecto na botra bow of también no solamente na otra bow tambe bo po haye na pa bo saboria ora bo tambe bombinha ora bo tambe bebe algo ora bo tingani come algo Pringles ta snack perfecto pa tur fiesta Pringles batteria Duracell e batteria mas usaron mundo undo como llega del supermercado hardware undo como llega batteria Duracell ta e batteria sempre hasi uso di batteria Duracell Giannis Nutrition Center e supplemento come mester pa controllare ormona nan si e seita da Giannis Nutrition Center bota haye vitamina nan come mester pa bo bebe turdia bota haye na Giannis Nutrition Center passa visitanan Cesar ta keda na gloria abrifo di 10 sordi merdia si pa bo lunch ya teku 10 sordi a noci passa saboria a uo merdia bin saboria un sabroso lunch ayana sezel kuta keda na gloria dolubida botaya bo funcha sabo ke sadia bo chicken wings bo battered fries ah ke shiena yega no sta guardabo ore ke na sezel pa bo sinta rusto i dushi i saboria bo kuminda Najiko ta onku su campagna sua ambo pa e mundial sì per il mondiale team up con Najiko e score disfruttare di vegan di mondiale di FIFA con smart ya un smart TV di Samsung di 65 inch nuovo compa partecipa sarà sicuro di casi contenuto con Najiko e disfruttare di prodotto in expertizio e servizio in excepcional con Najiko team pa offrire ya ya bossa chiama a uo pa bossa mas di seguro di proprietà di Najiko 5887000 of WhatsApp nan 592-3378 e sei te numero di Najiko e commedia ta on jonan e commedia ta on compolaga e commedia ta on ando mi chiara mi sabo co 17 di ottobre tin commedia buscavo carce na setco esoville e setco boulevard e creme della creme nan e mihonan di aruba corso cubo nero ta on quei commedia assinata riservavo via VIP table 641
1044. Ricorda che il dia pro mese di ottobre, è Festival Mexicano. È Festival Mexicano, sta on, nel centro di Barrio Brasil. Mariachi, lo pone ambiente, quel Festival Mexicano. Guapa Botei, pro mese di ottobre, nel centro di Barrio Brasil. E campione self-service, se l'ubi dà, tambe da guardavo. E pisca fresco, te pavo. E pisca fresco, e pisca corà. Ah, di plato, non ti ne pavo, e pisca corà, na mochi, non ti ne pavo, vai campione self-service, vai buscamo pisca awe, awe, vai busche, buscamo si voglio pica, buscamo panducci, bodrigidec, e mi va felice, ma ainda trempan, bo pasteci cayende, bo croquet, bo hamburger, bo hamanec, campione self-service, guarda riba bo, avrete con 3 ore e mezza di tardi, 7 ore e mezza di mainda, pa 3 ore e mezza di tardi. Dagano continua con il nostro notiziero per dia giaure. Well, assim é mesmo, danke, speed para todos os que têm falta de speed system. Não estou aqui com os comentários, não estou aqui com os falta de speed system, bem, assim, né? Então, speed Tacy, saludos um dia mais para speed com Patrick e Mark Benson, que no momento não aqui, está bem exterior. Prometo que nós continuamos, em verdade, me deve um gente um saludo, me deve me you um saludo, se ela acaba de chegar a escola, desde Denise. E la escuela sumamente contento con toda la escuela que no ha cancelado la escuela, pues me te quiere más mucho también, está sumamente contento con verdad toda la escuela, en que me han hecho actividad en leuk awe durante el día, pues me te quiere con todo un buen call actually para no hacer la escuela, mirando con el tiempo a pasa, nada particular a pasa arriba nos isla, danke Dios un viaje más, pues nos por continuar con nos día y nos informen para lo cual está ave merdía. Marco, recientemente, no, ave mainta, no, ayer mainta, día de pasalije, tata ting un conferencia de prensa de ministro Geoffrey Weaver y él elaborar arriba diferente tópico y boa tata ting varias preguntas. Así no me es, Aisha. Passou, o que está passando? Ayer o ministro Weaver abriu um plano bastante ambicioso, mas não é mencionado o rato passado, agora que nós estamos comentando sobre a situação de Caia Grande. Ele abriu um plano onde é ponto em que o hobby viaja comerciante anda pega, porque agora botou um empresário novo, é problemática que tem, riba, lo qual é festejingsvergunning. Agora que você aplicava para um permiso, ele enviava para te contava certos horror stories que ele estava 3 lunas, ele estava 6 lunas, ele estava... E agora não pode operar? Correto. Então, o novo vai banco, o banco te pediu e fez o certificado para por si abrir um conta, então ele botou tranca, botava a fazer papel de notário, fazer tudo e coisa, mas na final falta um papel e a ave of ayer, minister Geoffrey Weaver a mencionar aí a fazer um rede de prensa de uma temática, quizás hobby gente que está angelado para abrir um negócio, lo acá de hobby ponteira, pois põe como meta que é quer para de mais ou menos 2 semanas, ou algum tempo mais, em algum caso por tarda, pero dentro de 2 semanas caso una cuota más fácil, lo por así que el permiso de antaqueta claro fácilmente y ahora es de una manera digital, un sistema completamente digital, el ministro lo procesa su ministerio, pero también el departamento de asuntos económicos, cuando su ministerio te resorta por DJ, lo hace trabajo en página aquí, hace aquí posible. Y tengo ese también más, el ministro Geoffrey Weaver, una pregunta. Passou, tu é base de dados aqui, a Ocupo tem digital, seguro que um hobby natural, mas o hobby viaja para a Tahanha que não somente economiza saca, não tem um permiso, sino o hobby viaja para a Tahanha que outra instância não pode depender, ou quizás de algo de DVG, ou de brandware, ou de DTI. Por isso depende do tipo de negócio que você abre. Quizás o negócio não é mais administrativo, ou mais fácil, não tem muito red tape, e hiccups, como eu vou mencionar, pero tem certo caminho na hora e popo pega, então é hora aí na final esta toque do nabo um sabor amargo. E aí era também mais o ministro Geoffrey Weaver pergunta aí, riba com também anda com bases de dados e com lo promover para ter uma melhor sinergia entre dentro de outro departamento não passou economista sabe que quizás está indo full flash digital, sin embargo pode sentir agora aí que outro departamento não está assim. Não escuta mais o ministro Geoffrey Weaver. Por un meta hobby ambicioso, pero para lo cual el hobby viaja es energía que tiene con demás departamentos. Te pone que te viaja algún día permiso en aquí te pega y no se escucha de hobby comerciante que ahora para ti pasa un proceso de curing con la taqueta pega. Está algo que pues ministerio lo opta también para trabajar con demás energía con otro departamento, quizás también tiene con una, un stakeholder. Tenés aquí
il sistema di permesso va un po' di ingobbiando tra cui cada permesso che è una responsabilità di un certo ministro secondo il LEM. De caso aqui vamos pôr para botinho para sair uma começar a introdução para dizer cada negócio me ser um vestigensverkunde sei ter a primeira parte começar tá em place nos percorrer para sair também cana de uma forma mais eficiente mais rápido e sei lá tem impacto riba o resto da cadeia também, pero no mesmo momento a criação de database digital donando opção em outro departamento não para pick up o documento na den e database é também tá parte de visão para acelerar e afgifte de vergunningen. Para o que está trata é outro permisso não que está ordenado de outro ministro, e está cai boa responsabilidade de cada ministro para fazer isso aí. Mesmo tem, por exemplo, diferente outro vergunningen que cai boa de parte de telecomunicação, isso aí não está processo não que está cana também com nossa curva de binco beleid, onde não tem beleid ainda, não está desenvolvendo beleid, e permisso não é também, por sair de uma forma mais acelerada. E assim, cada ministro está bezig riba seu terreno para speed up o processo e agilizar e processo di vergogna del departamento. Però questa qui sta fatto con nostra stella open e database qui e con ambizione cultura altro departamento o opzione cultura altro departamento per fare uso di ge cava mi te chiedere un segnale per cliente per persone che applica per un vergogna con processo non e sei questo ministro Geoffrey Weaver assina qui questo anche persone non so che chissà sta molto critico o chissà donne mala vibras, però è verdade che hobby viaja per la digitalizzazione, però al final también esta traba cierto género con no por mando documento en digital, yeah. Digital y foral es parte de que otro departamento al final tranca e full cadena e ora e bota haya que con esta pega, pero es seguro un proyecto ambicioso y con buena fe de ministro Geoffrey Weaver que implementa na departamento de sustento económico y temática aquí, también para lo cual está che erano nel tema di economia, a nostro punto il ministro Weaver era anche riva con la parte con San Nicolás, perciò manera non si menzionare al principio di un full un plan per lo quale sta Caia Grande di Playa, però a San Nicolás sta ministro sua attenzione, mi sa se vota ancora un tempo non stava da ting un meccanismo che vota da ting un incentivo fiscale per essere che era aprire un negozio a San Nicolás, perché ora sta attraevo per poi aprire un negozio a San Nicolás e il nostro punto il ministro Weaver anche con la parte con Saki, perciò San Nicolás sta merita suo debito attenzione. Per il quale abbiamo dato un tempo che abbiamo avuto una sorta di zona speciale economica a San Nicolás, per il Brug, che abbiamo avuto un incentivo non fiscale, algo che posso stare evaluando per Sonia anche per attrarre più commercio. Nos algum semana passada, a requerimento está, algum semana passada nos a mesa instituí um comissão econômica social, comissão de recuperação econômico, junto com o departamento de assuntos econômico, diferente fiscalista, accountants, advogado, gremio comercial e nos reuni na três ocasiões diferentes sessões de brainstorming, caminha com a pensa que o incentivo na econômico e fiscal que está necessário para estimular e inversão e den essa aqui também a trobe qualcuno ha avuto antes San Nicolás Special Zone a volte ben di lanti di una forma ma pone adatta e la vera parte di documento è ora che sta in sua affrontings fase. Dus, mi te chiede personalmente mi te chiede stimolo non fiscale necessario per attrarre inversione e non si comincia ora che ma pone che modernizzazione di investigingsbeleid infoca riba e sei allora il secondo passo per vira per seguire riba e documento e prodotto che la commissione recuperazione economico a preparare. Anto sei ta din je tambe. Well, mi te chiere ku sigur minister Weaver ta din basta di conta, pa nos vai back un tiki riba lo qual ta e digitalizzazione ku nanta purba. Atrobe, e palabra purba. Pa kiko, pa so hopi viaja mi ta sinti ku ta kuminsa ku algo, pero no ta hasi e saki completamente correcto, dus ta implementa, ta kuminsa ku ni. Atrobe, don't take me wrong, e ta hopi bon ku nos ta haciendo e esfuerzo na aki, pero e mester ta completo promeco ejecuté. Da comienza a ejecutar algo na mitad, ante ora
turcosta kai den otro. Sí, pero trovero si te quiero sigo una ministerio de fri y ministerio de económico y beneficio. Claro, claro. Pues obvio ya también quizás es sabor amargo con tinta otro de instancia de gobierno con quizás no ha implementado. Pero a veces turme ser terrible mi su línea. No ta un ta comienza a implementar y otro nan quizás no ta full informa inda con esa quita traja. Y uniformidad importante. Uniformidad por pese se se ta exactamente. Y ese botó en Holanda, ¿no? Por la Holanda ahora botima yo por favor el DGD con botá como di ID digital che può fare natura website di governo qualche processo attraverso il sistema e potenziare e il meccanismo è similare e completamente sincronizzato con l'altro quindi non solo marco può fare un basso numero europeo o un altro sorto di numero europeo e connettare con l'altro e ora è fare il processo più molto più facile e non sto facendo anche in poco tempo passato Dimas stava facendo sforzo per migliorare il suo servizio digitale hasta revamp il formulario dove potete mandare il documento e se non con alentador no no bis no so por bis ku no paso en verdad nan ta ayuda una vez como por manda algo digital eta ayudabo pa bo nome ser Biden kaya o bo nome ser sali eta eficiente na tiempo eficiente na comprobante di prueba ku botin pa bo manda con nga den pues en verdad eta un bon desarrollo no sta no tinku hun esei pero hasiele bon. Y es seguro lo que nos tengo que ver, y seguro seguir de cerca con este barrio acogido de comerciante, de off-door, de empresario, de joven, que quizás quiera abrir un negocio y no tengo que ver caminar aquí digitalmente a hoy en día con este departamento de sistema económico. Así es. Si me escucho cuando pasa Nicolás también, en verdad, antes toda la iniciativa fiscal, no está guapo con Nicolás también, está sufriendo grandemente que tiende a cerrar, no tiene mucho movición, tiene planes grandes, siempre nos escucha durante la campaña, que San Nicolás está en el primer lugar, te va a ir en cambio para San Nicolás, pero uac, poco día el señor Molina a salir delante y te dice que en el Carnival Village mes tiene un problema muy grande. Entonces, en verdad, nos tiene que uac, Kiko Tour San Nicolás tiene para ofrecer, porque tiene mucho potencial para arriba, pero me deja con un viaje más está la guía un banda. Y en pocos días el señor Molina mencionó hasta de un comerciante que operó un restaurante prácticamente en la puerta de Colony que estaba pendiente de un permiso. Entonces, por todo lado, ya, quizás el festejingsvergunning está un día bottlenecks, pero ainda tiene una cantidad de otros bottlenecks para resolver y para hacer aquí un espacio para el comerciante por hacer un negocio y por también de una oportunidad de trabajo en esa que tiene serie, pues en la final es que tiene un domino effect, ¿no? Tiene que watch out para hacer que vaya bien y no pone más traba en lo cual es procedura para el comerciante no poder abrir un negocio. Correcto, así es más fácil, así es más seguro, pero más fácil para atraer mientras no quiere invertir en nuestra economía. Pero mientras que nos está clapa continúa con más informe pasó mi te quiere que nos está ya vierna y nos informe nanta un tiki más alegre awe nos debe pasa pro me pa un parte comercial un viaja más pues es una cosa ya speed su falta mi te quiere pues lo contento para tener su tema un viaja más nos debe pasa un rato sino pa un parte comercial y nos bin back un gis. Cerveza Balashi e Coca-Cola ta presenta e Caribbean Monster Truck Shootout Shonan 4 truck di Monster Truck ta Aruba na Palomarga e sakite luna di adrenalina amto mi chiara bisavo mesora vamo buscamo ticket pa sobra ta vai un ambiente completo ku hopi ambiente aya na Palomarga dia 30 di settembre pro me e 2 di ottobre 4 Monster Truck. Ya, también tiene show también. Y nos joven en local con los drift en auto y bromber. Busca boteca en Napa, Tour Napa, también Calle Grande Service Station, Bright Baker en la Piedra Plata y también en Carry Out en Tropical Bottling. Así está, Wakbota Den en Palomarga. Shonan también, me quiero acordar con Eco Sun, ya. Eco Sun tiene panela solar, sí, más que. Pa 20,000 florin ya acaba na mesta financiabo pa bo instalar tour e panela solar na mesta pone pa bo despe di 6 luna bota kun sa paga e spar hobi placa na corriente e seita ku Eco Sun llama nan pa bo sinta kunan 699-3770 Eco Gas bo butter di gas via drive-thru
aí na tanque flip, passa para a ventana, na mesta coia botar, não tá pondo um novo pavo, nete referf, nete assim aqui, yen yen, para o baico né. Esse aí tá na Eco Gas. E se você quer gás comercial, bote um negócio, 592-7292. Instalar um tanque, nos mesta bem né, pavo. Apex Cement, escorrer para qualidade superior. Apex Cement, um cemento superior para tudo o trabalho de construção. Apex Cement, já, bota aí na Atco Concrete Products NV, ou também na Do It Center, ou www.apex-cement.com, assim o pedido, e nos meses também deliver turcos pavo. AirTech tem seu Airconan Daizuki, preço de ganga agora aqui, Shonan. Então, delivery está grátis, free delivery, paga hora de entrega, cash of swipe. Llama o, no se me interesa, bo ergo pavo. 592-2540. 583-9944. Ese es el número de teléfono. Antraco Plaza, también te pavo. Sí, 16 negocios, pavo shop. Bopo come, bopo te chabo huyenan, bopo también compra paña para damas, bopo saborear un pizza, bopo saborear un barbecue, bopo hacer un fiesta en el patio con antín. Tu receita possível. Compra uma móveis também. Compra uma rabão orgânico. Não tem um wholesale outlet. Tu receita. Assim está. Passa na Antraco Plaza e shop. 16 negócios tem available para o pueblo de Aruba. Para fazer suas compras. 165. É número de forenses. Botei envolvido um acidente de tráfico. Chama 165. Mesora. Não está bem documentado turcos. Para agora vou chegar no seguro. Tudo informação tem acaba. Smart System Security. Alarma e câmera de segurança para bocas e bom negócio. 588-4259. Tem número de telefone de Smart System Security. Toma contato com nós, nós temos uma quotation e vamos instalar tudo o que você quer e nós temos patrulha de bacalha que chega a mesma hora no momento que a alarma ativar. A to Z, Roof and Home Restorations. Se tem problema com o DAC de casa, DAC de negócio, não tá problema para sobrar. A to Z está fixo todo tipo de DAC. 741-4810. Atco Heavy Equipment está guardando para a década não largo, donando serviço no pueblo de Aruba. Equipo para limpieza, equipo para lasta container, baixa edifício bom. Tu receita parte de lo que não tem para na Atco Heavy Equipment. E agora também, arriba Blossoms, porque dinner, well, de 5 cortes com 10 horas, família não pode vir dinner, tranquilo. Passa parte, forma parte de cozinhamento, é show completo e saborear bom comida. É menu regular, bota raia até 25% de desconto. Tanto delivery também, 586-3388, tá em número de telefone. Festa que tem branch. Você vai viajar, você sinta e compra boteca tranquilo, com atenção personal. Agora é hora e você vai na festa que tem branch. Sim, não tem serviço, vendemos boteca na efeito que você quer, na preço que você quer ajustar, para se não fazer um viagem e passar um duche de vacância. E se você fazer câmbio, na mês te ajudamos com o câmbio de boteca. Fast Ticket and Branch está aqui, da Pariba de Wendy's Boulevard. Não está guarda, arriba boa. E se você encarga para mandar derruba com o seu boneiro, está possível. Para sobrar Fast Delivery, tem na mesa um avião. Quando está no voo, riba carga e documento em derruba com o seu boneiro. Toma contato com o 588-0640. CarQuest, tem a peça para o auto. Se abo de um auto, você não pode ir a peça para o auto, não está ordem a peça para o e clavo está. Boca e core, está subindo a back. Não está vendendo também oil filter, fuel filter, wiper, pito para o auto, luz, tudo receio que você pode ir na CarQuest. Toma contato com nós, passe o canal na Pedra Plata e nós clavo e ajudamos. E agora você passa um rato duche, até agora você tem que vai glória. Glória está caminhando a família, não está passando rato não inolvidável. De como? Você vai para movies, já? Yeah? Wagbo Movies, saborear um P.F. Chang, sabroso. Vou vai também Olive Garden. Vou vai também na Starbucks. Vou visitar Pizza Pizza, Ice Cream, já? Yeah? Vou saborear também Let Us Eat, Cecil. E passarato na Dushi, tem encontro na reunião, vou ter stay and play para muita nampo junga. Tudo essa aqui está parte, Wagbo Movies, se tem de VIP, pedimos comida, não tem me servir até de movies, que é parte de uma atividade completa para a família, tal que botar aí na glória, visitar glória, passar rato na duche. Bequi Lottery, Catochi, 2,
3, 4 cifra cammina bota mire il logo di Bequil, 30 den cubre buon numero nampa sobogana, bota cobra sicur. Atco concrete sì, e non te pavo, Apex sì, non te vendevo blocchi, Apex ting, bo blocchi nampavo, bo pavers, bo cement, bo santo, non sta ben trese, non servisce ta. Pone cammina come quer e sei da parte di Apex con su blocchi e su pavers. Ecco tec, bacchi di sushi, pabocas e buon negoci. Ecco tec, timbo bacchi sushi, pabocas e buon negoci. Bicita, chiama Ecco tec, awe, passina bottame, forma parte di un buon servizio con Ecco tec, team per il pueblo di Aruba. Taco Bell, bocca saboria un chalupa, un hard taco, un soft taco, un fiesta fry supreme, un quesadilla, un burrito, awe merdia, llega. Taco Bell te pavo, Taco Bell na Santa Cruz, patras di corte e tambe arriba Sasaki. Visitanos, nostri drive-thru e restaurant na Taco Bell, sabroso. All to car, vado buscando auto nan elettrico, auto nan pa carga, scooter, tire pa auto, tire pa truck, batteria pa auto, batteria pa truck, llega All to car. Nostri servizio pe pueblo di Aruba aya na All to car. Así na ta. Visitanos y campeón te acordabo, vamos a pasar a buscar un pisca fresco, tengo 3:30 di a tardi. Well, así no es, pero tiene speed su stem orato, más, me te quiere dispeatre que si te te ya luna, vos tengo que guarda, pero me no te quiere, no sé si gemalo e ave, Marco. No te quiere tampoco. Me te quiere que no está ok, pues ya vierna. Ya acaba más, me hay diferente feedback, ya está ministra mandándonos WhatsApp y para diferente comentario que nos hace así, entonces ya acaba, no se siente que no está contento con el tambe de pendiente. Está pendiente, duro, duro, ahí en la cuculichi. Se manda saludos para tour. Well, maniera come visa un rato passa, avete già bierna nostre notizie nan mas allentador, mas allegre e den contesto aki. Mi te chiere co ave nostin un notizia, un grato notizia, passo un pari di siman passa, mi te corda nos a nos team di 24 ora ad una un notizia cu a shock comunidad completo e mi te chiere co a llega na curason di un tour na momento cu mener fun un persona no desconocida en comunidad di Aruba cu te ayuda mucho nan turma inta pa por haya nan pan na skol a bin dilanti e salia fo e bisa kuta bai ting un problema hobi grandi na onda kuna lo messer corta ma alrededor di 300 mucha fuori di programma aki. Nos a 13 saki di nos noticiero e nos a pidi, nos a boga comunidad pa ban yuda fundacion ban uni un man pa cria nos mucha nan e den e saki nos a mira ku e will a cominsa l'ora a haya donacion nan, a pidi pa hasi standing orders nan, pa bo por yuda ku e continuidad di e fundacion, non solamente continuidad di e fundacion, pero mas ku turcos pa no pone ningún mucho na riesgo di kieda sin haya un pan na skol. Pa so hobi biaja quizás den e situacion ku nanta, sa ki porta nan unico kuminda di e dia. Pues nos aboga pa turhende por yuda e fundacion aki e awe nos tin un notizia alentador na onda ku nos pormira ku comunidad a escucha e nos tin junto ku nos den studio Iron Order Motorcycle Club ku abin hasi mi te quiere den den nos noticiero publicamente nan donacion na e fundacion Ban Uni Umang pa cria nos muchanang. Pues junto con nos nos tin awe señor Jairo Dania, tambe den studio junto con nos nos tin mener Feng di fundacion e mener Jairo tobe conta nos un tiki mas di con a llega na e iniciativa aki e tambe nos tobe hasi mi te quiere e entrega oficial awe di e donacion pa e fundacion Ban Uni Umang pa nos pa cria nos mucho nanco seguro mi te quiere Aruba gente harta hobi contento cuboso a saca a bina iniciativa aquí y también pa contribuir sí seguro que sí danke pa aceptar nos temboso de nuestro programa y así nos que hace saque público pa clausurar parte aquí de nuestra campaña Iron Order Motorcycle Club no te desconocí en Aruba no está existía ya pa 7 años y
nós também nós afiliamos com um clube internacional. Então, onde nós duas também para ajudar back of Duna, back na comunidade. Nós também temos uma campanha que nós chamamos de Bam Back School of Back to School. Nós temos um backpack drive. Caminha com o tour aí, porque eu acho que é atividade aqui que cresce e mientras nós está bom up nossa credibilidade, nós está mais sustento e público também. Só so, aí aqui não está diferente, nós nós saco é necessidade, tem uma necessidade top grande de muito não que está em escola, sim tem tour material ou sim sinto incomoda riba ba escola estou baixi anto nos quer ajuda de parte aqui também com sustentitura bikers na Aruba e também comunidade Aruba nos acera um bonita suma que nos vai anunciar aue caminho que nos lo entregar essa aqui na fundação Bank Unimam para criar nos muito não nossa como se papi com o senhor fan fori aí para sacava e agora aqui nos está aqui na junto para nos e grato notizia anche di lati. La grossa lingua che c'è che non è un collega, un membro non è tanto pesante che c'è. Un suma basta grande, signor Daniel. Sì, noi abbiamo collettato un totale di 4.500 francs. Merece un applauso. Signor, hai un applauso? Hopi, hopi, bonita. Noi abbiamo collettato un suma di 4.500 francs e sei da... a comunidade de bikers de Aruba e nós também, de nós mesmos também e parte da comunidade também que está sustentando nós. Então, nós queremos dar uma senhora Feng aqui e nós esperamos que me saco a necessidade da roupa mais grande que aqui, mas a troca nós queremos nós não estamos aqui para show off, mas mais bem tem a qualidade de conscientizar o povo e for para se tornar de um tique nós juntos nós chegamos na roupa. Assim é mesmo. Então, a intenção traz isso aqui. Nós provamos riba e check da bisa Stichting Iron Order Motorcycle Club Aruba traz uma donação de 4.500 florins na Fundação Bank Unimam para criar nos mucha nan. Me de querer um gesto sumamente bonita e que me seta um exemplo para hopi outro que quer ajuda ou não mester, pero seguro é lota de apreciar se é um exemplo para outro nan que também quer ajuda a Fundação de maneira fun que para hopi anha assa di ajuda nos mucha nang para nan portin algo na stoma pro meku cominsa nan lesson durante dia na school. Mener fun mo palabra nang pa e bonita bonita gesto aki, pues mi te quiere segure ta di apresia. Seguro que sí, buon tardi Turgene. E es en especial mener dai otro miembro nan di Iron Order Motorcycle Club. Sempre mi quiero comprar un motorcycle, pero ahí no hay dinero. Entonces, instructor de sí, sí, sí. Si nos ayudan también, nos ayudan también. Esta, nuestro hobby conmoví con el respuesta que nos haya de comunidad. Y aquí en Puerto Guaco, el pueblo de Aruba, siempre está de... di ora tin necessità nanta dunuma. Ma sa seita non solamente con nos, pero con tur otro instancia poter riparar con e pueblo di Aruba sempre te. Dus meeting grata notizia pa biso ku e risposta da sina grandi ku nosta sinti ku nos por sere e ai scolara ki ku fulle 806 munchanan yudano nan tu dia ku nan breakfast. Que tá hopi bom para sobra nos meses tá outra mais triste mês que nós tínhamos vai cramp in que trechem muito para sobra se é bom quer maneira boa sobre mesa bisa é tá assim na que hopi de muito não aqui é só que tá e comida mais grande de não para o dia é dos se é nos não quer para nos muito tem um rei na bisa me é de boa é trechem muito não é aqui vinte aí mas tem trechem família. Ou se você não pode dar algo de comer, ou o que você vai parar de dar aqui 20 anos, ou não está tata e mama de família? Isso é verdade, isso é nosso dever como comunidade para ajudar nos muitos não. Mas eu dou mais danke, nós verdade, nós vamos ver aí passar e oferecer isso aqui e não se queda pendente. Mi quero agradecer a tutti i bikers e la comunità in generale
pa boso generosidad pa ayudarnos. Pa dun un ejemplo, sa kita ongofi 8 munches kuta ba yahay ng breakfast entero un año largo. Y ese ita, dos ora boso nanda kore, ya bosaku, bota ayudando 8 munches, sigur. Y esa ita bonita, pa sobra manera dae di, según e nota hopi, pero mi che vedi 8 da 8 e así no nos sta e carabia buta hai un par e manera ma bisa nos tin e treshen e nos tin sigura te fin di anya e otro 500 di mes di for di nos mes un fondo na nos tin nan tam des 8 shen e ji seis mucha ta bai hai na breakfast in der anya e sei mi te kere mi meste felicita pueblo di Aruba paese danke. Mi te chiede per me che turcos un viaggio más non stambe te llama danki na Iron Order mirando cu ta un iniziativa cu vostro club a tu mai aia aqui basta aia cava vostro ta hasi differente otro actividad nan pare cauda fondo cava e iuda otro mucha nan de necesidad me se ta hobi bon pa nos visa tambe cu tur aia vostro ta hasi algún evento o algún proyecto especial para ayudar mucho en la necesidad y hay aquí a tocar con el fondo que vos recaudas vini para Fundación Ban Uni Uman para criarnos mucho en la. Correcto. Sí, tú ahí nos estás haciendo algo y nos está espera que exacto un estímulo para otro club también para hacer más cosas. Por eso tengo gente está willing para ayuda, pero por tanto no tiene guía o algo. So, haciendo eso aquí nos que track otra gente también para ayuda es una thing más necesidad. Señor, sí, para otro año nos por primera vez pues estaba ahí hacer también más donaciones, no algo que me esté piso te aquí, pero pues me se queda año donación si me esté pira algo estructural. Sí, esta sino que nos tiene nos adrenta nos de 22 años de existencia. E a gente da fundação da DRAI arriba donação e sponsorships. Nós sempre temos passado um bom mix de sponsors com donação. E a diferença está com um sponsor de uma gente que está sponsor um monte of mais donando toda a luna uma contribuição para ajudar um of mais muita. E a gente da ideia está para nós resolver mais sponsors, não? Ma papi Eva over di quantità di donazioni che non sai, però non sai hobby sponsors stamme, però mi tengo riunico e altro membro non di bestur pa cada un wa quanto adrenda se che pa non sa quanto sponsors nos tien wo. Nos tien nel momento che 500 sponsors más o menos e nos ta conto un sponsor un hende kuta aportana 25 florin pa luna pa un mucha e no te llega poso eta costa nos ofi 50 florin pa mucha pero cosa no sabisa pa si è fácil 25 florin no ta hobi placa e bo sa che fácil tu luna e pese nos a mantene sempre e quantità di suma di sponsorship na 25 florin. Des qualquer gente que te sinta su mes llamar para sponsor un mucha, libremente tu me conta con nos, ma pone, nos tiene un Facebook page, tiene un número ahí arriba, vos puedes llamar y nos puedes donar información en cubuquier, información en los bancos, que vos puedes hacer un standing order en el banco de vos preferencia. Entonces, así en tu luna nos está segura de una entrada para por ayuda mucho. Mientras tanto, nos sirve más que 2 millones y medio comida durante el 21 años que pasa. Entonces, está hopi y está pide hopi placa naturalmente también. Está hopi comida, me es posible ayuda con nos mucho en la turma inta. Un trabajo seguro de elogiar y de agradecer para que te quiera que si vos notas así, nos no sabe con y mucho nan aquí lo está atendiendo escuela y si no lo tiene comida durante el día. Me te quiere que está como mamá, me no por imaginar así. Entonces, nos agradecí a Fundación Sigur y nos espera que porten hopi años más de Fundación Ban Uni Umang para criarnos mucho nan. Gracias.
sigur danki tamen Iron Order, pero masco turcos no che nos kersigi pidi nos comunidad, nos sa nos ta mira ku nos comunidad nos ti nos ta hende nandi bon corazón, nos ta gusta ayuda otro. Hopi biaha 25 florin e bota hasi otro cos kunele ku bon nota wa ke fruto di je bota pasa aki pasa aya gasta un 25 florina konan ku no ting mestier. Pues si abo ting e maniera aki hasi un aporte yuda e fondacion aki paso di verdad e nota algo ku bota be mira awe so pero bota be wake aki 5 anni aki 10 anni aki 20 anni ora ku e mucha ku abo ayuda duna un pang na skol porta bon paraito in su famia awe mayan pues nos pedivo pa sigi yuda e fondacion aki paso di verdad na mester di je pa por sigi ku e fondacion aki pues y acaba Marcia Duncan que un viaje más y nos espera que nos portende más noticias alentadoras y más donación en el futuro. Well, es aquí tomada seguro, señor Jairo Dania y Mener Funko Abinco. Buena noticia a Riba Javierna, pues a nuestro gusto tiene buena noticia en Riba Javierna. Marco ya acaba, tiene 5 para 2 y nos tiene un gente que cumple. Sí, Teo a cumplir, no tu hora está a cumplir, pero ave Teo a cumplir. Me espero que cerca su mayor rentambe, él ojiva un poco de Starbucks, nada, señor De Young Senior, que también está beso, está sintonizando ave el nuestro noticiero de enfoque. Hay eso, nos tengo que remarcar que fin de semana aquí, tiene diferente actividad. SV Bubali está cumpliendo 79 años de existencia. Entonces, tengo que mandar una palabra aquí, de para bien. Grande, sin amés. Nosotros celebramos en Bubali Sport Club, día 23 de septiembre, de 7 horas de noche, te con 9 horas de noche, en lo tiene diferente acto oficial, entre otros, para celebración de 79 años de existencia de SV Bubali Sport Club. También tiene bautismo de uniforme 2022-2023, como también presentación de coach, ¿no? Presentación de staff técnico de División 1, como también presentación de diferentes refuerzos nuevos y el team completo de Bubali Sport Club. Entonces, el pueblo de Aruba completo, foral es un tipo de Bubali Nord y es fanaticada de SV Bubali. Te invito un día más para pasar en Bubali Sport Club 23 de septiembre, 7 horas para 9 de noche, para sinar que celebrar 79 años de existencia. Así es, y también me tengo una invitación cordial aquí para fiesta patronal San Francisco de Asís 2022. Que también toma lugar día 25 de septiembre, de una novena para 6 horas y 5, y también día 26, 27 y 28 de septiembre, lo tengo un tridium de San Miguel Arcángel. Angel pa 5:45 dia 4 di ottobre lo tin celebration di fiesta patronal nas i santo sacrificio di misa pa 7 ore di anoci cu presenza di Monsignor Luis Seco e esakita betu mas lugar sigur na pro catedral San Francisco de Assis na playa pues abotambe de diena aki 25 di settembre 26 27 28 di settembre 4 di ottobre partecipana esaki mirando cu nos in presenza di Monsignor Luis Seco per celebrazione di fiesta patronal e santo sacrificio di misa fiesta patronal di San Francisco di Assis. Awe Javierna Aisho sigur tin happy hour awe tin Friday happy hour na patio di 5 di 5 pa 8 na patio di 5 bande di patras di Royal Plaza na to guardavo pa sotto pa tin buckets special pa 25 florin como tambe diferentes special riba Dewars Old Par e Absolute e tambe turcuminda foral lo que ta tapas y main courses tin 5% di descuento si bota cordialmente invita pa pasen a patio di 5 si porque desea di hasi reservacion po llama 588-G5-G5 off WhatsApp también a 592-5069. Naturalmente también puedo visitar en Facebook page como en la website patio g5aruba.com donde en ambos puedo mirar el menú y ahora ya puedo comenzar a selectar y pensar que como lo bestial allá para ver foral en Friday happy hour en patio G5. Mm-hmm. ¿Me te quiere según mi gobierno paga también a ver? Si mi nota era así, ¿no? Después ahora tenía tu buen chance para dar un Sigur, pasó, ya acaba. Después de ture tiempo aquí, sigur, generan lo que pasa un tiki más ameno en conjunto. Ayer nos no puedo olvidar lo cual estaba este tema que nos estaba topeando en transcurso de AVE, la situación que tiene entre BBI y WEP, también la atención de oposición de parte de fracción AVP, como también fracción MAS y fracción Acción 21,
diferente pregunta y está aquí en ahora formulada en diferente carta y está urgiendo hasta también para llamar una reunión riba lo cual está aquí. Señor Mike Eman ayer de un ruido de prensa ha mencionado el punto na aquí y preocupación en que tiene para lo cual es problemática que tiene o que tiene na web a Ruben Vey una diferente duda nan, no solamente riba lo cual es non-disclosure agreement de Eagle LNG pero o que también está atendiendo el parque de Molina entonces con que no está hole bon na web. Tubo nang di gas e forma aki ting nang peligro kune e passando nang ding pueblo nang pobla mientras ku tau ting o alternativa taxali por di barcadera riba un terreno industrial e ega web ta mostra ku e decisión nang kakai rondi LNG ta decisión nang opi dudoso economicamente comercialmente pero tecnicamente tambe decisión nang ku no timpia ni cabez e turesaki talanta una especulación, talanto una inquietud de nuestra comunidad, con la dirección que el gobierno aquí está trabajando, está simplemente haciendo atraco de la compañía estatal del país Aruba, no en el interés de la comunidad, no en el interés de mejor precio de corriente, para sobre dentro de algún simán, nos va a pagar 26% de aumento para corriente y agua, para motivo de emitimiento político con no hedge, para motivo de emitimiento político con no acana el camino de energía alternativa. De manera que nos podemos escuchar también, expertos de web visa, que todo tiene un trayecto para llegar a nivel un poco alto de energía alternativa con el gabinete anterior de nos, todo está ganando, agua, arruba lo todo está. Na 70 of 80% di energia basata riba molina di vento, basata riba energia solar, basata riba tecnologia na nuovo di abastece corriente di un forma cammina cu continuamente nos portava di instabilità tambe trahando riba differente formula nan combo por carga batteria nan pa sicura tambe e abastecimento di corriente e tambe logicamente agua na ruba. Non sta sumamente preoccupato, preoccupazione da grande, da nostra frazione, sta preoccupato, altra frazione anche del Parlamento sta preoccupato junto con noi, e preoccupazione da Sinaleo, con nostra urgi per il governo nel momento qui, per il remettimento che sta tomando il lugar del web per medio di utilities, e nostra urgi anche per il più pronto possibile, il Parlamento chiama un riunione, cammino che noi ascolta e esperto non. Di SIWA e esperto nan di VWI, cominda ku den un sala di parlamento, de un sala ku ta mestir, e ta suppose di donana e protection di por papia liber, poso non san sinti, se ka e esperto nan ku ta papiano de diena aki, logicamente un inquietud grandi, logicamente tambe un deseo grandi pa compartir con nos comunidad, lo cual ku nan ta mira, ku ta bayendo robes, per ne mesmo momento tambe nos pora nota un cautela. Pa sobra o experto na aqui a mira kiko a passa o outro experto na de web caminha com ora bo divulgar coisa incorrecto ora bo denunciar irregularidade nan bo mestre com o peligro também de uma posição legal na web e pelo motivo aí nos que dona nan um capa de proteção de parlamento caminha com livremente na pobre visa nos kiko ainda na nova visa pa sobra o que na visa da hopi caba da suficiente para toda instância na Aruba, que está suposto de proteger a integridade do país aqui, que está suposto de proteger o interesse general, me está falando de Algemeina Rekenkamer, me está falando de Ministério Público, me está falando de todo instituto, que tem uma responsabilidade para cuidar da transparência, para cuidar da integridade do processo do país aqui, good governance do país aqui, good corporate governance do país aqui, tem uma responsabilidade para sair no momento aqui e tomar ação. Senta pues palabra del señor Mike Eman ayer a Mainta de un rueda de prensa donde era vociferada diferente preocupación no solamente de fracción APP pero también de fracción MAS y Acción 21 que junto está mandando diferentes cartas al presidente del parlamento como también un carta directo al ministro presidente de preocupación al metimiento político que tiene de compañía estatal de producción de agua y corriente web Aruba NV. El señor Eman por último ha remarcado que se trata aquí de estabilidad de no suministro de agua y corriente, pues uh-huh. Algo hopi vital para enternos isla y no porque dejas y juega
ku esaki sa poco di metà cora ku costantemente non stata end up tabai aki ai den playa mes pa transformator hoje aki ai per candela waia di un cable di Elmar Masha grande mes u di 1926 no a haya mantenshon a daia e alaga da cota algun ora sin corriente o pasta ora en gel sin corriente e así na aveta ambe den transcurso di mainta nos ha informacion ku hasta dos col ave haya na mes de afecta pa un problema di corriente mi a tu manota ku transformator hoje ku tin entre dos col aki tava ta habri dos minos asi ta a trove di un problema of un vandalismo per da hobby peculiar ku de ultimo tempo aki ku vota escucha desde tempo ku tin e problematica di of e tematica di LNT vota escucha ku cada vez tin certo reto nan riba e gret di corriente pero tambe la web nos so spero escucha tambe com cada rato ta tin e situacion di blackout ku ta enfrentado non so aki peculiar non so aki cada rato mas frequente ku normal de ultimo aina aki acabo vota wak tin dos of tres pa aina ku scupa años largo no tota pasa antes y esta afecta no solamente esta fastidioso para casa no tiene corriente no tiene luz pero más que sea durante día comercio te pega correcto y no, ese es imposible no comercio es como comerciante en chiquito departamento de gobierno nada no por airport te viaja te down entonces esta tres es un snowball effect increíblemente grande para Aruba y de una forma negativo entonces nanta preocupación absolutamente válido y retornan también con unos quizás pienso que está en Aruba con quien eso pasa pero tú falas ahora no estaba te en visita real a San Francisco estaba te en un ola de calor y durante el año estaba te en una situación que la compañía no podía aguantar con el suministro de corriente y estaba te en rolling blackouts entonces cada cierto área desconectada por el grid por una hora para una otra chance y si corta con un país así no avanzaba ni era mierda una ciudad así no grande San Francisco nata papi con California un día economía necesitaba un país riba su mes un día 85 economía más grande en el mundo anto con nata pasando en situación así no aquí te pone un cargo quizás a Naruba en no porta geleo de realidad que quizás gente del mundo también está pasando en ye pero seguro un isla a Naruba que está así no frágil nos mestre porta hobby consciente que nos no pojas y cierto hueganan con lo cual te nos compañía estatal y también nos suministro de agua y corriente con los meses tiene top notch pero al final un turista no quiere venir en Aruba antes de sentir un mes con no tiene agua no tiene corriente o tiene problema con presión de agua que también puede sentir que tiene dificultad ahora con una mantención arriba el tanque de alto pista y tú falas día que tiene reto un día blackout con turista no estaba acordando arriba hecho con esta cinti que nos ha overgrown nos mes y nos mes infraestructura y nos mes se comienza a pensar iba con para adaptar nuestra infraestructura y 13 nuestra infraestructura up to date pues si no ahora nos no puede cumplir con la demanda verdad. Y al final un turista que saca si no hopi 100 de una cartera para visitar nuestra isla digo para pasar algún momento fastidioso que al final es 6 quizás es puncher iba y o fechar iba bolo de lo cual una experiencia que una experiencia un blackout y ese quizás es algo que más. Correcto. Y eso no está nada agradable. Si fuera un visita real, me tocó ahora con mi nunca más que mi con corriente para con Reina junto con nosotros de un convention center. A ni Naruba más que me dice, pero imaginaba mi mesa para San Francisco, cuando para mí está también un país así en avanzar, corriente está junto. No, también tiene reto. Reto en tu camino, pero nos tengo que estar con para atender con esa quina. Y ese es seguro que nos tengo que contar con profesional que está a bordo bom pagar para atender y reto aquí de un buen manera. Así na mes. E, mientras tanto, prometo que nós continuamos, nós temos algo outro para dizer com ele? Seguro. Nós temos outro set de bloque comercial para passar para o prometo que nós continuamos. Um pouco mais de voice notes, está a seguir. Sonam tur tempo, boa dentadura, está importante. Pensei for de idade jovem, está bom para começar a cuidar, boa dentadura. E para boiunan, controlar na dentadura. Dental Solution está em lugar que botin cubai. Caminho de dentista Ernesto Bermúdez está clapa do nabo e serviço com seu laboratório moderno para dar serviço na comunidade de Aruba completo. Para adulto, para mucha, já vou sa, põe bo corona, bo implante, etc. Hace bo shine bo gente na lagana blanco, blanco também. Hace um cita awe para botar party. Dilo que te servicio de Dental Solutions 585-3255 585-3255 EAZ
candle oil, ah, MHO azeta. E azeta ma motor di auto, e sun pa transmission. Tu recei botahaya den e butter corata pa preto den tu supermercado botahaya candle oil. Hasi uso di un bon azeta, e azeta candle oil. Shonan non lo bidata ma riba primito pest control. E raton matador, flipa den, flipa fo. Cabo con tu insecto indesea. Non laga cacalaca, fruminga, raton, jaca, tu molester pavo, come hen tampoco. Llamanan a vo 588-4000 of WhatsApp nan 592-0801. Primito pest control. Cron también te hay pavo. Cron, sí. Cron tiene servicio de mueble bocas, vendeba frigider, e freezer, todo lo que vos me esté para bocas. Anto, e tecnan gel. Botaya extra descuento na Crown. Foot fit in Birkenstock. Sandalia e sapato non confortabel pa bopia. E classico nan di Birkenstock. Corda riba backstage. Kuta kuida bo huye nan di mang, huye di pia, nabo massage. Drecha bo kabei, yamanan a wopun sita. 583-35 Jesung. La moderna pa kus di pueblo di Aruba. Kaminda henter famia, ta drende sali bon bisti kupanya nan pa tur momento. Non sabende de tela, non sabende de flus, non sabende de sapato pa damas, sapato pa de homber, sapato pa mucha, panya pa mucha, flus pa mucha, shimis pa mucha. Shonan. La moderna e pacus di pueblo Tursiman paña nuovo da llega na la moderna pa sotto pacus di pueblo di Aruba. Do it center. Tu lo come ste pa installazione di corriente ta che bo mesta. Sì, e seita do it center ta che da na Sabaneta, Kamakuri e na Shaba cu super do it center. Nos personal sa chi cu ande vendevo ora cu ta papia di bende lo che ta e material pa installazione di corriente. Non sta bene luz pa den, luz pa fo. Porta, madera, palo, tu cos, pa carpinteria, passa. E Super Duet Center, di un supermercato, con tutto lo che abbo, ti mester pa bocas. Un supermercato completo, con frutta, verdura, carne, eccetera, eccetera. Lucio Toven, t'attacco auto pavo, servizio di forklifter, truck pa mudamento, nan di udabo, na Lucio Toven. Il laboratorio familiare, un laboratorio accreditato con norma nan internacional, tambe tei pavo. Se nan tei pavo, anto per 6 mesi, mi debisavo, fo giavori di caba, pavo, passa visitare, hasi bo testa di sangue, pavo controllare bo colesterol, bo trigliceridas, test di succo, test antigeno prostatico, tu receita servizio non conosta d'una, 583-1405. E wine and dine su restaurante anto guardavo, sì, anto guardavo, bo tahaya, por ejemplo, na Fishes and More, un duci, cominda, sabroso, maniera tambe, salt and pepper, fuori di mainta, buon desayuno ta guardavo, ha di curari, mumba, bine si unase canos, tambe, buon tahaya, Surfside Beach Bar, passerato una inter dia, bani la ma, pa buon di curare di aeropuerto, buon cocktail, buon cominda, eccetera, eccetera, tambe, che passa, ta guardavo, passina buon sabor, ya un dinner sabroso, mescos, bin lunch e dinner, hai una caffè di plaza con tambe te pavo na Renaissance. E sei da wine and dine su restaurante. E post, che avvisavo, con il seguente DNA, non lo mi dà, botti un pacchi di e-post per ICB. Well, per chi con tu bobo tempo, va bene parare in fila na officina di posta Aruba. Se e-post offrecevo free delivery, te ne boccas, officina, garage, beach of una con abota. E sei da e-post su servizio. Botti un fan mais accumulà, corre con una e-post, bobo paga pa bo pacchi con fan mais e sparbo florin. Assina ta passa a fare uso del servizio di e-post. Per più informazioni, libremente, puoi contattare WhatsApp na 592-6080. Eseita e-post. Island Finance. Tende, puoi mettere un suma per poter fare costa a casa, per comprare lo che puoi mettere, per apparato nuovo, per fare casa, eccetera, eccetera. Non c'è problema. Island Finance. Tiene loan pavo. Hasi uso di servizio di Island Finance, haya bo cash e hasi bo proyecto nang bira possible. Wen Creek Crescent e Seaport Casino, e casino con local lang ta stima bisita. Wega di mesa e jackpot. Bisita Wen Creek Crescent e Seaport Casino. The all the mall nang guardavo. Compolaga, nang ting pavo, nang check un wings te ku 3 sori marduga densi man. Nang ting nang batata, nang ting nang steak and cheese. Bin come te con 3 soli Mardugana Old Molon forma parte di un ambiente dolce con musica. E de weekend te con 6 soli di Mainta.
Non sto guardando una campione, non lo mi danno? Beh, busco un po' pisca, te con tre sono i miei. Non sto guardando, se voglio pica, panduci, trichidec. Tu costa guardavo una campione self-service. Ok. Das awosi torhende tende spit system na mesa ta contento pues aquí copa si weekend ondo pa come spit de una botev si turlo cual como mester sa pues mi te quiere Marco tu gene me porta contento pues weekend aquí pues te quiere está tan satisfecho con tu voice notes en cualquier cosa que rato no se lo pone arriba de 4 horas.com para pues escucha más pues no hay spit su falta mucho no sa no sa como se hay su falta ya lunes te ve y Patrick Así nada, aquí también nos tiene más informe. Pero Aishel, seguro, ayer estaba dando un momento muy importante ahora que Aruba Tourism Authority afirma un acuerdo con el Comité Olímpico Arubano. Así es, deporte en pecho. Así nada, vamos a ver qué acuerdo aquí está en será precisamente. Pero me quiere estar hopi great para nos tiene, así una hopi buena noticia de día en aquí. Específicamente, para medio de asociación aquí, nos reconoce que es una plataforma muy importante de promoción para Aruba. Es un atleta que destaca de una manera máxima, ahora que compara con otro atleta también de diferentes países, por medio de diferentes competencias, no está seguro carga el nombre de Aruba debidamente. Pues nos reconoce eso. Tengo una manera con ata por de nuestra contribución en el deporte de Aruba. Pero nos ta pensa que esa quita una manera ideal, pues esto está en preparación para hopi tiempo y finalmente nos llega a un acuerdo, un ocupa medio de acuerdo aquí, nos ayuda en comisión para seguro desarrollar atleta nan, y segura que nos prosigue destacar internacionalmente y cargue el nombre de Aruba debidamente. This is the right timing. Nos tiene un directiva nuevo, nos tiene un directiva completamente diferente. E maneira ata Ronella tata acaba bisa nós tem eigenlijk 2 anos acaba tá papiando com ata que conosco hasi que conosco significa para outro e importância de deporte na Aruba conosco elevar o talento de nos atleta nan conosco identificar esa aqui nan e ora nós tu saki com a passa COVID a passa pero ata bisa no we believe in your plans lago nos guarda un rato va con costa bai E, sure enough, nós seguimos papia com outro e abre nossa chega na ideia que nós vai ser um partnership. Então, Coa não está querendo um sponsorship, nós está querendo um partnership, onde cada partido está fazendo uma win-win situation e está querendo também um valor, mas está querendo algo que é muito importante para Coa, vooral, está em valor no Olímpico. Para nós, o dia de hoje é um dia muito importante, porque é o início de um partnership entre o Comitê Olímpico Arubano e a Aruba Tourism Authority. E isso é algo que está cheio de nosso muito orgulho, para o motivo que nós queremos, que nós estamos fazendo através do deporte, muito esforço para invertir em recursos humanos, que naturalmente está conhecido é atleta, é treinador, é dirigente, é organização deportiva. E nós estamos muito contentes de pôr firma e ser e acordo aqui com a ATA, passou nanta uma organização que nós está admirar, nós está respeitar, mas eu penso como uma organização de nível de excelência. Então, nós estamos aqui juntos, nós estamos, não olvidar, entidade que está representando a Aruba na evento deportivo na nível internacional. E isso aí nós estamos sempre que uniforme com o nome de nosso país, Aruba, de Lomba e Turco, o qual nós estamos com nossa brand e isla de Aruba e naturalmente através de deporte. Nós já acaba papiando de base tempo acaba, então nós temos alguma ideia concreta acaba, veganan que nós queremos junto, naturalmente culminando para o ciclo atual com o veganan olímpico de Paris 2024, pero nós temos em total durante um ciclo de 4 anos 10 veganan que nós participando e para basta ano acaba nós estamos muito orgulhosos de ter Aruba de Lomba e nós seguimos busca efectivamente oportunidade para nós por promover nosso país a nível turístico turístico, pero también a nivel deportivo y como una entidad a nivel internacional. Bonita noticia, seguro, pero finalmente. Ay, se la va a ir un viaje, voy a ganar
Panamericano a Toronto, ando no tiene nada más bonito que poder un estadio con prácticamente 80,000 personas rondibo, ando ahora nan grite nombre de Aruba, ando botó el logo de Aruba, bandera de Aruba, tiene un uniforme, bandera más grande de Aruba, ando esto es un bonita evento para vos mira y va con el nombre de Aruba está resaltada de una manera internacionalmente, créeme que hoy gente está apreciada y mira y va con el desempeño de nuestros atletas nata y nata carga el branding de Aruba más grande y rondo mundo, botar haya un exposure seguro que está impagable. Impagable. Hopi, haya pasado mi a participar de un Wegenan de Reino y también para botar wak ora cultura gente vestir con un uniforme, fulle delegación vestir con un uniforme de Aruba, ora cu botar wak e bandera de Aruba bai alto, tur gente parat pa canta el himno de Aruba. Eta un sentimiento cu verdad, eta 13 hopi nostalgia con eta 13 hopi te hasta lágrima na uovo, paso eta momento na hopi bonita. Y mi te quiere cu últimamente nos a wak en verdad hopi deportista está dedicando un mes más hopi en el deporte. Nos está aquí, nos está mirando hopi bon resultado de eso aquí. Pasó cada viaje con nosotros aku Aruba Sali Bayafo, nos está caído en premiación. Nos está aku Aruba su nombre está Sali dilanti y nos está quiere cosa aquí está danki na tour que está contribuir grandemente na deporte, es tempo e sacrificio e dedicación e seguro nos está bem certo o que é fruto de isso aqui. Seguro me teu baixa algo tempo coffee. Sim, me está me reparar. Já vou começar a bruxa palavra. E gerúndio aí está um tiki proibido um certo canal de televisão. Já vierna. Pero assim na mesa acho seguro, está um prazer usuário de 24 horas rádio escuta na riba 88.9 FM para acompanhar bom dentro do bogar a ver pa chapierna sigur tuvai ta un siman cu a clausura cu diferente contratiempo di tempo pero sin embargo nos a miket y así aquí también nos por tres tour informan pa nos oyente nan aishel e siman aquí cu ta bin mi not vai ta na ruba mi ta bayendo hulando un via mas dus sigur pa así aquí sigui di cerca lo cual e trit partit overleg cu ta vai tinja luna como tambe chamarste chapierna interparlamentare con il Rex Overleg EPCO. Quindi, se non siete in questo paese, tu informi anche sul nostro website 24.com, come da vedere, infoghi, sicuro che intervista in vivo per Benenhof e anche tu expectativa arriva la quarta già viernes dia 30, questo dia 30 también un Rex Ministerial, anche noi non speriamo molto novità, sicuro non abbiamo la chance di conversare un rato con il segretario di Stato Van Heuvel, non abbiamo un paio di domande scherpi per puntare, questo di un paio di cose anche dentro un rito non cade molto pontera qui in Aruba. Well, mi ti chiede che il tuo legame mi so, però mi ti chiede in maniera che si acaba, ti passò 24 ore nostra e promè di notizie e nostra turcaminda. Mi ti chiede che non ti chiede mai nada altro per gradisibo un viaje más para acompañarnos en l'ultima ora nan aquí para pasar riba e notizie más importante di día. Mi ti spera che è stata uno na bo agrado e para mi finalizar, Marco, mucho danki para acompañarme y a mi te quiere que mi bird un viaje más para una esunchi que normalmente spita mandaba para fin de semana. Pues, ¡mua! Y un feliz fin de semana. Paso montare. Show me a dede, show me a dede, I say, hey, holo, what a bacanal. If you think you're number one, show me. Number one.